Crann go Crann le Caitríona Hastings. Maisithe ag Andrew Whitson, léite ag Mairéad Ní Mhaonaigh. Bhí an teach ar fad folamh. Bhí gach rud curtha isteach i mboscaí. Bhí brón ar Nia. Bhí job nua faighte ag Dad. Bhí an chlann ag fágáil a mbaile faoin tuath. Bhí siad ag dul chuig teach nua sa chathair. D'fhág Nia slán ag Bean Uí Fhloinn sa siopa. D'fhág sí slán ag gach duine ar scoil. D'fhág sí slán ag Minnie agus Mícheál, na comharsana béal dorais. Bhí an-bhrón uirthi. Bhí dream amháin eile a raibh ar Nia slán a fhágáil acu. Na préacháin, a chónaigh sa chrann cró capaill ag bun an ghairdín. Ba chairde speisialta ag Nia na préacháin sin. Nuair a bhíodh aon rud ag cur isteach uirthi, is amach chuig na préacháin a théadh Nia leis an scéal a insint dóibh. Thosaíodh na préacháin ag cabaireacht eatarthu féin agus thuigfeadh Nia go raibh trua acu di. Bhíodh na préacháin ag súgradh le Nia fosta. Chaithidís maidí beaga anuas sa mhullach uirthi san earrach agus iad ag tógáil a gcuid neadacha. Nia Banana! Nia Banana! a scairtidís léi nuair a d'fhillfeadh sí ón scoil. Cág! Cág! Maidin mhaith a chluinfeadh sí an chéad rud ar maidin. Cág! Cág! Codladh sámh a chluinfeadh sí san oíche. Ach anois bhí uirthi slán a fhágáil acu. Slán agaibh a chairde, a dúirt sí, ní fheicfidh mé arís sibh. Cág! Cág! Slán leat, a d'fhreagair na préacháin. B'fhéidir go bhfeicfeá! B'fhéidir go bhfeicfeá! Bhí an-bhrón go deo ar Nia. Chonaic na préacháin sa chrann cró capaill Nia agus a clann ag imeacht. D'eitil 3 phréachán amach as an chrann. Bhí siad ag triall ar an chrann uaighe ag taobh na heaglaise. Píosa beag suas an bóthar. Tá Nia ag teacht! Tá Nia ag teacht! a scairt siad le préacháin an chrainn uaighe. D'eitil 3 phréachán amach as an chrann uaighe. Bhí siad ag triall ar an chrann darach ar bharr an chnoic sa chéad bhaile eile. Tá Nia ag teacht! Tá Nia ag teacht! a scairt siad le préacháin an chrainn darach. D'eitil 3 phréachán amach as an chrann darach. Bhí siad ag triall ar an chrann caorthainn in aice an tseanchaisleáin, píosa níos faide ar aghaidh. Tá Nia ag teacht! Tá Nia ag teacht! a scairt siad le préacháin an chrainn chaorthainn. D'eitil 3 phréachán amach as an chrann caorthainn. Bhí siad ag triall ar an chrann siceamar a bhí i ngairdín an tí nua sa chathair. Tá Nia ag teacht! Tá Nia ag teacht! a scairt siad le préacháin an chrainn siceamar. Is maith sin! Is maith sin! a d'fhreagair na préacháin sa chrann siceamar. Bhain Nia agus a clann an chathair amach. Isteach leo sa teach nua. Bhí Nia an-uaigneach. Shuigh sí ar bhinse in aice leis an chrann mór siceamar ag bun an ghairdín. Cág, cág, a scairt na préacháin thuas sa chrann. Fáilte romhat a Nia, fáilte go dtí an chathair mhór. Bhí gliondar ar Nia. Chroith sí lámh chuig na préacháin. Tháinig aoibh an gháire uirthi. Rith sí isteach an tí. An oíche sin chuaigh gach duine a luí go luath. Bhí siad an-tuirseach. An rud deiridh a chuala Nia sular thit a codladh uirthi ná cágáil na bpréachán sa chrann siceamar amuigh. Cág, cág, a dúirt siad. Codladh sámh, a Nia, codladh sámh. Maidin lá arna mhárach, d'eitil 3 phréachán ón chrann siceamar chomh fada leis an chrann caorthainn in aice an tseanchaisleáin. Tá Nia ag socrú isteach, a dúirt siad. Chomh luath agus a chuala siad an méid sin, d'eitil 3 phréachán ón chrann caorthainn chomh fada leis an chrann darach ar bharr an chnoic. Tá Nia ag socrú isteach, a dúirt siad. Láithreach bonn, d'eitil 3 phréachán ón chrann darach chomh fada leis an chrann uí ag taobh na heaglaise. Tá Nia ag socrú isteach, a dúirt siad. Leis sin d'eitil 3 phréachán ón chrann uí chomh fada leis an chrann cró capaill ag bun an ghairdín i seanteach Nia. Tá Nia ag socrú isteach, a dúirt siad. Cág! Cág! a d'fhreagair préacháin an chrainn chró capaill. Go raibh míle maith agaibh uilig! Roinnt laethanta ina dhiaidh sin bhí clann eile ag bogadh isteach i seanteach Nia amuigh faoin tuath. Bhí Learaí mac an tsaoi ag siúl thart faoin ghairdín. Ní raibh sé sásta. Bhí uaigneas air. Níor thaitin an áit seo leis. Chonaic Learaí préacháin thuas sa chrann cró capaill. Nuair a d'éist sé leo, shíl sé go raibh na préacháin ag cágáil rud éigin leis. Cág, cág, fáilte romhat a Learaí, fáilte romhat, a scairt siad. Bhris aoibh an gháire ar Learaí. Chroith sé lámh chuig na préacháin. Rith sé isteach an tí ansin go bhfeicfeadh sé an seomra nua a bhí ag fanacht leis. B'fhéidir go mbeadh an áit seo ceart go leor, a shíl sé. An oíche sin agus Learaí ag dul a chodladh, chuala sé na préacháin ag cágáil leo amuigh sa chrann cró capaill. Cág, cág, a dúirt siad. Codladh sámh, a Learaí.